Escuchen, nosotros vamos a hacer un sketch que trata sobre las porquerías que presenta la televisión peruana. Uy, uy, uy. Va a aparecer la miniserie El Fondo y Sitio, la estupidez de la propaganda Brahma. Vive con B grande. Las noticias estúpidas que salen acá como los pistacos. Una de las películas más antiguas que es Chucky. Antiguas encima. La piola. Inteligente. ¡Que pase la otra! Póngase allí, güey. La otra. Es chistoso que le da. Ya, chicos. ¿Qué pasa? Oye. Ya, entonces estamos en América Televisión y son las 8 de la noche y se presenta Al Fondo Hay Sitio. La musiquita, ven. Esto se pone bueno. Toma foto, ve, Kiki. Ay, qué Hola, de Tere, la canción. Carajita con distemper. ¡Ay, Kike! ¿Qué distemper, ah? Una enfermedad que le dan los perros. Ay. Y lo vuelve flacos. Más estúpida de la televisión peruana. Alex. Alex, tienes que hablar. ¿Por qué las cosas ahí? ¡Habla! ¿Por qué vivir se escribe con B chicas y las mejores cosas de la vida se escriben con B grande? Por ejemplo, brinchero. Qué buena, bien, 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 ¿eh? Un beso con buzo en el bus. ¡Wow, mi beso! Y ahora, celoso. Ahora aquí va a ser bisturí. También quiero ver. Gracias al cirujano. Gracias, bisturí. Ya, entonces, quería ver las noticias. Kike, Kike. Fuego, fuego, fuego. Quería ver las noticias. Quería ver las noticias. Y me enteré de la noticia más estúpida. Oh, no veo nada. Y me parece Alex, ¿no? No veo nada. Habla. Esta noche en América Noticias, los pistacos le sacan grasa a las personas y la venden a $15.000. Alemania. Entonces ahí aparece la Teresita. Aparece. Esto se pone bueno, tuyo, a todos los cambiando de canal. Pero por ejemplo, Chucky era pistaco. Cambiando de canal, me encuentro con la película más antigua y la repiten cada rato en ATV. Chucky. Bravo. Me encuentro con la película más Despacio, antigua. Kike, ¿qué es? Ya, voy, ya ves. 5. 5. Acá está Sergio. Da mucha propaganda. Ya que no sé nada. Oh, no sabían qué será. No muevas tanto, Kike. Que... El pollito. Chequen, ¿no? Ay, el pollito, es más bueno. Se encontraron Fidel Castro y Tarzán en la jungla. Entonces se dicen los nombres. Y Tarzán le dice a Fidel Castro, yo, Tarzán. Y Fidel Castro le dice a Tarzán, yo, Castro. Bien, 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 ¿eh? Que respiraba por el poto. Sentó y se murió. Dale. ¿Qué es ese barra? Ya, ¡cógete ya!
Buena bisturí.